Bagabo ni muza aba bantu tubahe attention rero tubaha aba attention. Ndabibona aba bantu babiri bakeneye attention bagize iminsi bandika mu makomentare bankurikira amasaha 28 ku munsi ngo barize bazi kuvuga bazi gukoresha indome nkuru na zitoyi. Bagabo rero bagabo umenga ndibaza nta kazi bafise. Rero mwe mwaminuzize mukaba mubuze n'akazi mukora mukaza kuri profile yanze mwandiko ububwa gusa reka ndabasomere singombye kuba maramaza mugabo ni mwebwe muri kwimaramaza burya isoni kira mu ntara yiha ndakubwiza ukuri. Bagabo reka rero ndabatwenze kwiga wo minuza ukagumurika ijuju. Hari ahantu uhanditse muri Bibiliya ngo Yesu yize ngo araminuza ngo amashure yose. Iga kubaho neza utababaye niyo sikre y'ubuzima. Iga kubaho neza mu buzima utababaye utagomba gutukana. Umuntu w'ubwenge ntaza kutukana kuri ntuze kuri Facebook. Amamega yawe uri kuyakoresha aho kuyakoresha kwiteza imbere uri kuza gutukana kuri ibi bibuga. Nta soni abagabo mukuze mu ngano uko kandi ntabwo mumbabaza ngomba kubigisha ikintu kimwe ngaha. Ni mwige kwitonda niho murambira mu gihugu. Wo kwiga ukaminuza ukagumurika ijuju. Zewe mbayeho neza mbayeho ntababaye. Bagabo nukuri ntabwo ndize ngo ndaminuza mu ubwenge bwa ABC ndabuzi. Rimwe guteranya rimwe. Sawa mugira ibihe byiza. Hari abantu bikoroga mu buzima. Ndakubwiza ukuri. Mwebwe muza kuri ibi bibuga rero mukaza gutukana mukagomba kwerekana ko mwize mu rusabandi. Nyambara inzara iri kubavugisha. Ni musenga Imana ibagirira ikigongo ibahereze. Apana kuza gutukana ntaho bizogusikana. Ico ubivye nico wimba. Nico usoroma. Ico ubivye nico usoroma. Rero ivyo bitucu uri gusoroma niho usanga mu buzima bwawe uri chaos. Ata kintu kigenda tireka ndaba umuntu ntakwisavu. Ni mwige kwitonda mwige kubaho neza mu buzima mutababaye. Kuvugaho uko muzi kuvuga bibasikanye hehe? Bibasikanye hehe ko mbona muze kuri iyi profile gutukana gusa. Fuma wandika igitabo wewe uzi indome zikuru na zitoyi wandika igitabo kikwinziriza amafaranga. Wewe uzi kuvuga. Reka ndaguhe na motivation uze kwiga uwandika igitabo urabe ko wovyaza ivyo uzi kuvuga amantu uze umusharuro. Ubwenge ntabwo ari ubwo wiga mu ishuri. Ubwenge uburonka ku Mana. Sawa kizi ntazi kuvuga mugabo nkaba ndi guca ifaranga. Sawa.